Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Mwancho murigereria ni gochekire chinka kichiri nonye kusabu kwa bere kyagira tonyoro ni chitagika ange 20 butambe omugeni ni gabo ikase studio kero yekire chinsa ibere twanyara kurigereria amangana ari atonchokanaine anene muno buna bono siasa ya gusi ekero abarai naboigo abantu obagendete guchamu nakuporia nga siasa yorogongo rwa gusi enyare kuba siasa mo siasa yo morembe nende banyare gukora imirimo amo buna omonto oyomo kusebuna omwanya getinge igo mwancho murigereria karibu sana nande ase studio nimbata omugeni umanyekanete rero buna Frank Ndubi oyutara chikurigereria nere ngaki siasa ya gusi anyare kubekwamo na wego gokonya omugusi anyare gwekinia gusena kira anyare gokonya igesaku kyomugusi gosuka bosi igo karibu sana nyara usangana ntwe ase chinse mochiria chonse kuna chiri cha Facebook YouTube na wego gweteria ase namba yetu yesin Frank. Yes. Good morning. Good morning. Naburabe Mr. Frank, naburabe mheshimiwa. Nabera. Nakiwakire. Wakiro bia. Elioteri Ndubi nje konyaranka gerete nga ndiri diagusi. Ya, yerieta Ndubi ne diagusi saita. Yes. Dongo sanga toreneji kabira chinde elieteri. But it's commonly used here. Yeah. Karibu sana. Ekiro montago teva Frank Ndubi ningo ya minute bono. Who is Frank Ndubi? Frank Ndubi. Saitonya libaria. Sitore. Kurwe ward ya Kyogoro. Yes, currently ndo director we school ya Advent Hope. Yako toka mo chibwa maliba. Yes, I'm a businessman. Yeah. Karibu sana ati studio. Asante. Erinde tunyare gusanga anasi ensemo ya siasa ngira nyare gukwanira gusifa kyobate ase amangana siasa. Gusi aito. Muna tonyerigereretie. Gose muna tore bono iga. Ntutagete ntumuna abagusi to tware eriogi erimo. Muno mogusi egere toske ko chimotwe munege sakwekemo kyo mogusi ine era nene ganga yaito tosabete nga muna abagusi tware konyara ando chingonyara tore to tware riogi erimo to gukwana from one mouth. Yes. Mbiyamana sana. Nekira tuguchaka kura ase bono amangana yiga siasa ndoche nga mutukabwango yiga kiro muntu guse kiro murai kurwa sero kongorwa gusi ngukunere yare obomo bomo gusi na maine nga abaiga bonsi bahate birimbaga neti obomo mbare ange gocha kuboigo ikirania ngane ekinda gotebingeringa ondo bwensi we sokirie asenge nchomo mogusi tayondo tumirwe kero monto getumire ne nkoro yaye asenge ncho mu gusi ekoranto manyete faida yoko bamo muno mugusi egere ge to kwana twakwande ge to kopage ni ge twakwana muno mugusi. Yes. Nege koranga oyo tebete nga ekiare ke moiga nge konyara go atenda osebe geteke moiga karo ke buno go ke bunarimo lakini karo bire binge no taga obuna to gokora gento keke to konyara. That's why to kora rio nga ombo mogusi egere none ke to go sabakendo yons no mugusi twa kenyora with force. Yes. Frank goteba maine ekero kurigereria ngane ga yobomo ninki kiagerire ego chachinga kibune chiga kero twa berirange kuchugikira obochori buri bo mwaka 2027.
anene muna bono iga twarwete obochori bwa 2022 ntoroche no mugusi tari factored mono ase serikali mune miaka yende iga ngantu bwati PS none ya mugusiga muna gusiya kabe ngana iga gusi na Nyamira we only have 1 CS PS nonye yamo ntubwati bona kitote abanye nditwarengamo bono je serikali yaera abanda abarenge moinoga abanda abarenge moina ya serikali yabwete ekagenda n'abantu bari baye babwete amuna na barabo bone gatoka nga none kerba kuchugubara chinamba chiagere serikali yabwa kwanya bagusiye otore divided. Yes, anya nditwarenge in good number ekero mweshimiwa rutabwete chikura onanga bona intu nkogenda torari twabekeri ngaki chikura cheito nchaide chingana iga ngaki wakora iga bona tocho ukora muno mugusi kwanya nga kule chinchikora tiki nchiyo echiaba gekane nabantu bande mbali wesokia waka chikura inamba nerororo lakini inamba yerororo bantu mbali waka kura bonse. Yes. Ninki kero irete ngabantu bande mbali wika guseba bwate nonye chikura chinga kicho wake kura mbali kogenda bachikobeke kura yabo abantu bande in fact itatebe gose no boliri gose no gotamanya libaga lyo muntu ore moyo muno mu Kenya. You are right because wake kura ne right yao gose ne right yano wake kura ase obosibole bwaga asibole. It doesn't matter nga you support but it's good omuntu wake kura yenkoro kilo. That's what onya gochayo bagusibo tambe nga kyo otore drop and yet we are many. Bona abantu bando mundu atebe nga geti ngaka kintu nkeyongo cha konyora. Yes, inere sababu eno mundu atebe nga geti ngaka sababu faida teyo ndanyora kurwa so wako kwekura and yet mundu na itaka roberera ini akabwate kuri omakwe bore ngiye kora kwa konye bugata nye faida teyo kware go chikokoraki kware go chikonyogurwa se kuri. Yes, na barabuto bwate nko abare abakenya guse omugusi omoyo agende kwikirania kura yae guse bake 100% totebe nonye 99% yabari bakubata chikura. I think nansema yabarai baito na barabumba ngo changia bare percentage gete y'abantu gukwomoyo asengenje yaki tote for example muntu akiruchikura ochaka ko over biased yani oene go chiensema bwanchiriri gete bono yagera ngo muntu oyonde ota benefit from the previous government oranga next ninda chinga ke chikura na bebuye kaine kwetera barayaba tata ikonyoro none pasari none pare yabo eteri kolemwa none asako bucha mache taiyo omuntu oranga ndiri onse chikure chingi chirankonye tigamenyo bugmo bwane boli obokongo bwa botambi. Yeah, the some leaders bari bakuboria ngamba kaneti unity ekiro kurigereria nga nonye nekero babwatire nonya matogonyoro basire nonye mega ya matanga chikanisa chibura buru ne chinyingi chabire chikwanekiwa. Don't you think nonye ne biga nkuchangira bire nonye mwananchi kuse omumenyi ugusi kuchaka gwetigana ne korasi ya mangana ya siasa? Of course, for example ase emeyega mune ya matanga gose platform ende yonse mwana siasa akonyora maybe abana siasa mbaro bale bwate loose mouth yare na bakora mu muntu anywhere anytime chiburuburu wechekero chia chakira koba abantu bande mbare bago kwomoyo ngaki if this is the kind of the leader toko chora kusto chore tachi kutuwakirisha then inkinona lazima ngake kuru inkinona abana baitu bakosoma kurwa sanya ukwane gendo ngamune kandi yet we know leaders na abantu bakoreteki babosomete. Yes, it kills morale. Yeah. Nekero togote babono mulembe ngobwata naki koranya riko nekiwegati yabarai ekiro kurigirira echi county cha Gusibere kwanyoranga omu governor ntubwate na omu senator na omu women rep kwanyara mbali gukorera mirimo abantu abatatu omu women rep omu senator no omu governor ekara bakora chikura butambe tokorra baramo igo bagucha baramo bakubulia kwanya none chi poster chi billboard chibekire chibwata abantu barenga abane
Bane. Actually Bakomokonyi- yes, mo deputy Bakomokonyi governor. bomu governor, yes. Once ekera abantu abasoire in power in office. Dono ekero muntu onyoranga interest chae nchiriko served. Omugaba nago tete ebya yakore guchiga iga women rep atagete tagete umugaba na motebere because nabwate kiti kiaye omo senator at the same time because mo senator tabwate kiti yako correct akoran kwanyoro erene oversight manager ye county maybe ogenda to the senate ogenda kutaka kugambe bintu birororo abirete to the county ekera abiretire iga maybe nere muna mwanya bantu nategetaro sina magenderero woye kwanyora nga umugaba na maybe taraisaranza nera abeke mikakati yoko banga magenderera aya yanyorekana nga bono bangire okora kiweta na chimeme. That's a problem. Yes yani nga they diva ase birengere byabo lakini ekero bagoja siasa ngo tubeka bari biya batochi agenda chiabo muna baje komeke campaign. Yes. All the time tindarora almost senator ne governor no women rep ba movie even about 3 years consecutively very in good terms. Rare sana. Lakini bono bo mumburu byonye bari ase abarai ase county mbari kubwatana sembari kubwatana na gukora imirimo. Obo mwobo toko kwana obo tabe muno bwe county muna boni yo mutukuri bwaba gusi otokori maybe gotaka to konyora a share in the national government of which never boni we see abantu aba nonya ba gutwara some their differences at least now ketonya gutangaza bo mu gusi they are coming konya guikana barange kidogo konya gocha baramo egere we speak from one mouth. If it's for national interest because tutevenga anoko onekinga koroke bichengi yago chinonya saba Kenya bandu usipisa kupinde nchera kiroche paranyale korosi eriete isko gari lakini maigo konyoranga nonya magenderero nigabwatu muchande singencho onyo bomo obuganiri amagendero pakanyale gwikirane onaro ekinda gotebingeringa na ebani gari chinga chitu turuete. You can get an important difference with my brother or my sister or my mother. Lakini ekero mogeni akari guchigocha we parry our differences. Tuachibeka aside. Tuisaranse mesa twagamba buya twaragira twagani omogeni buya egero mogeni oyero ogenda mune bichengia. Into mangana itubwate behind the curtain hakunya kugenderera. Lakini ndote kumanya none jirani. None nyomba stomenyete when you have a difference with your spouse. Teri njerengi yangomogani ogocha ngayo ogo bitete guchiabu kyango no. Bona kitu tukokoro kingandu nabagusi ntoramo. Ne bano mugusi oli ogokwana mugusi omwabo bobe isiko it's bad. Mbaka lirie karondo mube kiwango kende gions. Yes. It's not good wonkwana isikari na ando montai tokwana Kiswahili muna ando mubangani. Yes. But the difference is chitu koera so long as we are alive in this world. Yes, and it's very normal. Yes. Na nengo ga difference go ga to shape we move to the next level. Kwa manyanga ki what kind of friendship obwato che sabantu usempa sani kiabo obwate nabantu. Nekero bantu bagokwana obe sometimes go kubekera asagia. Kwa manyanga yote getobere ngobwento kobera monere nkyobwento kwane ya. Obo mo boko genda na magenderero ose ekero o abantu bakwene kyobomo niga magenderero akonyara gwikiranirwa ekero kurire ase kusine genderete buna chinse mochinde. Among the top reasons chiko gerato ngakorigobo mo gusi na magenderero akete mona bana bwango iga president yense ya Kenya anja acha gusiga asengencho abarayi baito batarengamo president yegacha ekarara liro bali yagusi ngamambi akabuka akagenda bogere akaire bintu byonse byororo omuraito yo atayo sogeti achikubu. Yes. Bintu biriaba kusiba kanete bono nyendi abarayi abare ngororo ekere president yerere gusiga onanga na bakumatayo ngaki your excellence ntutagete APCD nimuna bonte road network it's very poor gusiga iga estima abantu mbara bataranyora bakaboniga abana mbara boniga gusiga bago ebirasi byabo bikorete gento keke bitme bibitabekirie bitao mirinse nesimiti
kwaigurerende amache it's a problem. I tell you mnaboni kikiangazi kire abantu abakoboka saa 9 kuchiroche abantu abakuru saa 6 kuchiroche nekinegento gusiga nese to seseniri abaraya bari kubeka namo iga barora sebe ebisima biraremwe at least biremu kwanda ga macha aya abantu bakke batie kogenda rocha at least abantu banyora macha sege sima bari bakogenda to the springs bakorgento kieke bagenda oro. Lakini Mr. Frank ekero onko inyora gosekero kurigereria nonye gusi kirenga nebwate abarai gosinga abarai para bwaterana abarai bare close to the president nande emba ekera akorire taro ya guchariro bali gusinko toka bararoro barabu mbabwati the capacity yo gukwanira murai bwense. Of course lakini ndo maete muna bantu gukwana iga we can count bantu babere batatu iga bare close to the president. For example muna SCS CS umaitari mwana siasa. Yes. Bintu bingi taka go pendekeza because ereno muntu ore appointed tari elected. For example muno muntu muna Osoro stands as a chance yo kwegerera omugusi mweshimiwa Osoro chief whip. Na bwate libaga linene yo kwegerera omugusi kogeta magenderero nonye emeremo abantu baitu banyora emeremo. Maybe kwanyora sengenje babwate difference ya mukiyaye na muntu geteiga gusiga bono takanga ta kunyara korigete because na atageto oyo baita ina monere afeli. Nakina kuburi ntiraki muragani gokonye ko se abarai bagusi baragani bokonye kurwa se national government ekirobora bubata bwataine omaite onye mukurwana kurunyumba na mocho murosi iri etarigia bado mukunyara gwikira nonya magenderero okonyara nga muri gosuka nande nanye chisege chigekero chigenderete gosigati yaba kusi abanyene gisako kigenderete kurwana chiviche ngwika chiri cheka isiko gari tokonyara kubise sengencho rero mangana muna social media neraroro nchira kimuranyara kuremya abantu bandinga abakusimba tayari kubwaterana. I think we kabona iga about 70% yabagusi bayigure ryoyeri yo mubo mugusi. Yes. Na ande baritegereire the remaining 30% bono it's us abatwekire kumanya we spread the gospel kuchia sabantaba inkyo buya bwoko bamo muno mugusi. Egere neba tubwata our difference chibisege bike na naho tabenga it's very normal ase mwanya bantu. Yego gara onye bali batorekire bali kanisa ime bakurwana na intu na abatore isika ige esegiero nerororo na ande sege naho tenga ngogere ngo to shape tu amanyambi tu kitwento gukora. Yes. Abo batigarete 30% bono ndonya kubayeresa through muna bontore in the studio ndokwana sa matanga ndokwana any platform tokonyora korario buya muno mugusi narengo by 2 ekene igwete nyachaya are ko nare gwaka kura by then. Lakini bono ngunya gotebu gutore obuya bwarengo nje narengo mwana ande karo chikure ichare kuri in fact na mayete nga nyachaya ne president ya Kenya because na manyete kuitani gusi ngo manyete mura iyo ndo wetani of course na mayete abange lakini na manyete na ande wetani gusi na mayete nga nyachaya muna are ko chense ichura iga nkamanya nga bono kotere ndukie obere president. Yes, lakini ne bata beto mu president ya Kenya wetera omworibo mugusi bwa rokanete by then ebinte binge mbiete gusiga abantu bakanyora chigashinene che serikali muno bo PS bo CS abantu banyorete byimirime miya abantu bakachi director wetera nga omondo nara rokanori chinguru okonyaro endarie the national cake yekobagwa obwateri ogiri. Yes, liyo moyota getokobekwa okana omoyo skugocha mutwaka at least embwente mugati yore tu monena ake ocha gusi. I think bono na into it's our time to educate abantu baito to kore civic to baerese obuya bwoko bamo muno mugusi regardless of our differences cha kisiasa. Lakini boni kanto tegete ko chikora kabisa tenga ki bona iga nyeto chokocha ne party ya itomuna mugusi ne royo ke kororokana korwo bo MCA ocho bo MP obo governor everything. Yes. Onyora ngapa chumbe korugusi bonse mna kisi county wada ba chumbe kianda anyamira bonse awete ne party yo mugusi. Yeah.
ekiro ongenete gukwanira a party already ekiro kurige kurwaliro ba ria gusi chipati nchire aroro angisano nemo mitari sano na ibere chire registered gose chire owned nabo kusi chipati chichiro nchiko ba gose nchiko tumeka sebono elinde kubeka ba kusiamo gose nande lazima a party yendero sigu ikubeka ba kusiamo na bera ba kongu asengencho chipati chire existing boniga it's individual parties kero monda abwate yaye muna magara abwate yaye te koni gochibogere mate ine yaye yarenge party yo mukusi abantu abwate individual parties echitanya ko tobeka muna bakusi mbaka bono iga ntura teba intum party kitoko koraki tole it's now we are reorganizing no mukusi tokwane emune ryogi elimo tomanye nga intunge tonga kitora koreki torabere chipate chinturi kuchikana ntubwate pati buna ya UPA eyuna ndavra yabangi kero kuligere no nyabate nilibe kiama ekyo fanyale weso kina kotebanga ekyo one kiama kirachi koena na etiquette gochase oyo kabiro mawaziri fo mangana yo bolendi fo muske Dr. Fred Matiang'i. I think upa nere bwato mugabana unyamira. Yes. Ntura kwana burunga toyigwana nenga ki upa nere kuchikubugolia oyo orabolie oburai bwense nere pati umuliki buna kero gorigire kurase county ya Kisii umuliki ibwiki amekyo umuliki omanene nanyara wesoki na gotebanga upa na kieki amagioka kirabasoko bono igagianjere uchikwana na etiquette gochase omuwaziri omukoro na ibi birengere bya my sister tigabisikwe mbiri ko chaywa ibine birengere bya bado boni gama pema ko wetu na abantu bachupili abarwanererete omurayo omukoro orengo moteneria wa interior abamurwanerete nga abe flag bearer ya Jubilee. Yes, batirende ntura nkianchira na basangire kerengere nga nkwena na bale ticket. Yes, na UPA basangire kerengere at the same time umugavana wa county ya Nyamira musikia musinyaribo na nyarate kotabanga ekiamekyo nigokire ekyo muske Dr. Fred Matiang'i ngana kirara irane aganeti gose liria ebekire tayari kigima gochiko kuburia chikura ekiamekyo nkebe handed over gochiasari omanyete for example muna ODM omosike Raila krakori kichikura nkonya ole byama biro ebinge bikobwate si ODM egere form gento kiek form serikali the same as muna UDA yabwate byame binge byare ko form serikali. Yes, I don't see a problem gotebanga upa nere egochikoreta omurai bwense. I have no problem. Na no ndumuna togo nyagukwana iskogari, we have no problem with any party. Yani neje ngoko neje ndi yonsi into yendutegete it's unity. Tora kwana mneri ogi elimo kiama it's not a problem. A party ndi yonsi yani erukukende yonsi so long as we serve our interest oitotagete nimu nke totagete. Yes, lakini abo say a party na ndena pekorete ngusana because nguko chikutenera no nye party yiga neba yabekiro ne yo mugusie kero kurigiria para itari bonse babwata ine ntubwate chi county chirebire ngora chiguitaba gose mbara bibara chiguitaba bateneneru gose barau ne kiameke kira chikorosu wekeya wade kiameke korosu wekeya oyo gochikotenena korigyo borai bwense intumuna maone ito bantu bakebali tukora kwana it's good asengenjera bona kale national figure ere goikabo moteneri bwe kiameke egere anyare koleta abantu aba because toko chora osenkuru Kisii county nganero gogetenera yaitire problem county ya Nyamira toko tega osene county Nyamira ere tomoteneria Kisii county gotebare ngaki ni ntwengina ntubwa twabwene takoba so gwikatuganie na maoni yatonya ukwana iga I'm sure ngonya kulikware ngoikare asemesa ase bintu byo kugambwa ninge byo kubangwa. Mr. Ndubi, yes, who is this person orachi kubulie kiruge kiga nande ohorokiri nare ready okay onye ka kubulie kiruge kiga is he ready ko utenera ekiama ekengago onye ka kubulia chikura chyo porai bwense
nare ready orachi gotenire kya making ao ekyagera buna bono igatugukwana muraito yo esokiri atebe nga njengo bolinde ekiroko ky'oburai bwense nande ningane titorosie kiama ekionda chikobe gingotenenera bono iga tari gusiyoka Kenya ngima and outside Kenya abantu bamanyire ngo musike matiangi ne bataratenena openly ate yabantu nkubulere chikura abantu twatwariro kugania monere for free unlike abantu banda bagwesokia matiangi gasokiribwe n'aba Kenya. What if he states otherwise? I don't think so because he could have done it because ya magana tonya ukwana bonira oye mugenderete komosoki tarakwana ekirara imuka kwane impact kirache bone kiraba kusiba gendete goteba obomo onyo imukira atebe ngakero kende tari ready nkikira bana ndasobo mo wiga bo mugusi ine impossibility nde nikwe kwande bona iga because erebu no monto amangana na bagato kwana bona iga ya kanyategererete yes they kunyare kana chakana nga bona tindi kuburia onango kanire because moya are mbiyare na ategerereta amangana ya abantu baye ngo igutura matanga gachi besha ya abantu ngo tanga story ngechi necho musike Fred Okengo Matiang'i oyo korigia obo president gwense ya Kenya. Yes nerebia esengicho burai bwate chizinse mochionsi ekiagera onye goteba maine nga oburai bwae gusugo chikorigie kero gekiga na kikira leta bagusiamo what if ebinte bya oncho kanire mbichieti buna bya bangire ekiagera nabo toratebe kero keno murai oyo gamuganeti taraira gusobo chori bwa 2027 ndubwate myakire biso buna bono 2032 ekirere ke 2027 etuke ngakiro keno mugusi taratwara libageri ari ukora ense orogongo rwagusi ndogendere kubwata no kusena nde bakubura. In fact, for now we don't want to preach impossibility, we preach possibilities only. we want to say nga serikali egochikoba form ndio sego chikogamba 2027 nkorugusiga ayuande ine lakini you should be ready for anything. Yeah, neba go toko ready lakini ndiro konyoro sego siasa na bego chanchere ndio of course in fact isa konyarekana bono ngomo sikemati tari kwera chikurechi of which ekinzo tego gekwanira ndeto go kebeka kabisa ebe nga taireti chikurora nyore chi yakiruko rugusi nengenje chikora chi yagetwe ne chinguru cyawo cyo gukwana bone bo beiro monto position nabwate chinguru cyo bona mune yes ikasa kukyaba gusi ngokwaneka kire munabona iga madam but at least you will feel the effect. Raila tanya kwa president ya Kenya. I tell you, go to the Luoland. Abato munguso. Munguso monene chipare nge chiro sirio rogo tu Kisumu. Kisumu bonere kwenta kwa the capital city of enseito ya Kenya. It's very smart. Ekerengere kyao ndi bono sa dekra to kene tu kwanera yo bono nandi abagusibu no kwatebire konyoro kwatebire nga numbers nchirororo nelinga konyora nga bange mbali kuchibesoke naki abagusibu aranyara gukora irinde kwene kinga chikura kera ekura era chigotoka chinga kiecho na onde bwensi ori kire myaka yoko aka ekura chikure echi chanyare ko consolidated ekara to ko rigari from the history ya mugusi more especially ya 202 na chikana onye kwenye bwati chikuranchi yage to around 92% which is very good. Yes, because the 8% noko nyonya gitari bale abande bakure kwa igure rende abande bitango ebinge maybe banyorira abana they cannot go to the polling station. Yes, igo twisa tabanga chikore go nchi yage 200%. 2027 nekitora chikone kinga abantu abayiga vosi gose bali babere registered at least special cases na ubata atoke asekura se gosase tebe titukere. In fact namba nega to go tende platform pit ya matanga go skendi yonse go kwana ekumocha ni go commission leta Matiang'i na bo korora nkia abantu bakore into kieke batagete bantu bande bake bali batete kotaka kobanga against muntu ogochuta gukwana gago kandi gupipa ko ururi kondo kurwa mu ota gutariga and it is year 2025
Yoka 26 irene gikera. Lakini twarorire ababunge bande buna bono omubunge Okitutu Chache North musikeja Feti Nyakundi ekira gukwanira nonye umusangirikano bwa bantu kurwa se bunge yae akubaboria nga agenderere gukora ime serikali kingi nchumparo chobuya abantu bae bagwitaba muna nagotebia muna bono ore studio gaiga TV ya Gatembe gose media ya Gatembe nere koete mirimo. In fact, there is no way mpaka liria gokogosera. There is no way mpaka liota nyetageti okotene the platform watanga bano Gatembe TV nembe. No. We could defend a boss yao okoete mirimo because no konyora breakfast koru, no konyora lunch koru, no konyora supper koru. Na ande muno dress ati biyaiga, muno minute tukibiyaiga. It's because kurwa so kolega asi ngoko abare something by the end of the month. But in that process tariko tabwati engane yayo kusikitambo kirukia ingiri kubwati impact yana ucha saba it's na mboniga tiga siasa yengu ikere 26 we are right neba no musike osoro ngo iguna kwana ngaki kakibono 20 ndo kurwa serikali togenda ochimoino gaiga tigo amati garega at least no no goteka ranki bago kwano cha kutoibero bobis yes isiasa na bere iko because ndo kunyara kote yo mheshimiwa Osoro boni gari sign korwa UDA ocho inyo musikimati yani abo turagos teko nyareka yes eko Osoro boni kuikasa we master yaye oyore his excellence the president of the Republic of Kenya Omusike William Samuel Ruto nere boss at the moment same applies to na Nyaundi yes nane ndiko chikoteberera kunya kubalika lingangi bakwana ngi bakora into let's do our work omanyete ekikiragere to baligererie ebintu bagukwana nekiro baraste mesangerekana meyega ngukuna bale abana nchi bonsi na ndabo baligesa kukyo mugusi nende bono gutigana na siasa egiga baguchibatwara kiro kurigereria ababunge bonsi kurwa soro gungurwa gusi ningi kiagera batabe kachi differences kando banyare kubwaterana ekiro babwate nonye agenda babwaterana bayesuguma busyo Sengencho tari bonsi tokonyora bagukwanira rio geri muno nyekera para se bunge nene kimetine gento krokyo anyendiria nakina otebinga bono iga obo mobotoko beka bono iga yes be it ngobwa tore ko sentore ko bwa muna wake beka yani it's a two-way travel isa gotoka ngabano kubaba bunga bakurugusi mbaira mone ne chame yemo in fact you love one voice sababu yenene eragere mbatware voice ya yemo na sengencha abande bachete no mungano boraira na abande bakagenda no mungano oruto bono ituko ndi banda barako the opponents iko baraba yekara bakonywe cha hotel lakini ne kema gendera ra ikera ne sengencha magendera tamanye TV vitango bunebiga kwanyora nga chinse mo chine njire well developed ekero kurige buna nonye chi county chiga chagusi kwanyora nga chi constituency njire chigendera te chire busyo kubwa ichinde na ingo tebanga differences yene ngongu kocha kotebanga ntonye rusioro ya kisiasa because politically abantu ngo turaba differences ngo support what's the interest you got so you support look at neba na bayiko yabanyene neba bare sometimes ngonyo bare 95% bare chame yemo amagenderero ali okorekana babo ndindi nyoro bakorete na bantu bande bakorete taikubwekana abono it's individual bakurigere muna bono nyari bari cha tobori ngaki omuchumboro musikesa iri chana ngi gwakorire tobori osoro boro bogetu bogirango ngi gwakorire tobori omuchumbo obonchari ngi gwakorire yes bando nyara ngo muchumbo obonchari maybe tani nona asa serikali ogenda magendera akoriro na maya jirami nande nasiki estiri nereri kiagira kero omwana nchi gosekera omumenye ogusi naganeti amagendero chibunge chonsi maganeti gokonyo amagendera na tarengana nchira kituranyare kwene kinga gusi yabire developed generally kero kurigereria no cheri muno garo musike Uhuru Kenyatta arenge president yes again to go nga last mile jambe te kogenda equally to all constituencies na sengencho yaki muno musike tongie kararenge mo chumbo nyari bari ebinto ngo bingusa ngo nyari bari for example bale tarenge president iga na ando motigo ba free abantu nona bachumba abana yabarente opposition banya kumukwanira banguse ebinto guchia sare
unlike muna bono iga onye tori invited muna bone president yacha gusiga onye tori invited surely no nyare kuyarika ni gocha se president gusena bwereto oro mune muchumbe. Will you have voice? Will you be allowed to speak to the president? This is the kind of unity we want. Na kikiagera na bole ninki kiragere usina kiamagendera yari ikirane onye no nyaba bunga baiga mbako nyara gochamo wakwanire umurayi umukoro wa oyo nyari bari chache tokurire nonye amatukabwango iga aba MC abakoro kurasoro gongorwa gusi mbabwate kiombe kyabo na barabumba nyara gocha na amona gukwanira obomo abra yaba bakoro ninki bakorete kiengenjo kiragere kose kiragere banyare kuremya nonyo mugusinga incho amo tubwaterane kiagera nonyo bara bwekero baringe mirimo tubwateraneti once you might monda ru office chinguru cyangwa kirendo kieke ngwera na kirense none office yakaro monda ni power ari gusene MCA ari gusene MP ari gusene sitting governor the women rep chiovisi almost chose serikali. In fact, you don't book an appointment. Ayakoro mheshimiwa, just go there, you serve your interest, then you go. Unlike ekarole isiko. Bono we kocha kuringanga ki ingole close to this office. Yes. How can I go there? Egere njigere ninchenkwane ebirengera libyane mbwata. Kwanya gosese ngencho opponent nayo yabuete. Oikanera teme gosiekera mono sana to nyara wika mutuga andake ochiko mu outshine ene reme cyane tubwate muna abagusi. Of course isiko ga igose ko genda I've been to Nairobi for a long time oyu nabagusi abanchire bagotenga abagusi ababwate obomo abanchaine lakini ekarogo chantuko ndo kwanike gusiga shuari ntumanyaine ntuanchaini ndubwate ndamwamu. For example, nyorenga nembwate TV station wakana chibesa chinyinge byako bweyega, so I'm not saying it wakana, that's an example. Na no monto minto enkoro rango cha kokorusi yango beke b ngocha koboro manombwe igo none ngenjo nda wakire simingo tenga ulda nyoko gocha do kunyara gocha bono kwanyongo monto ta kunyara gokonye kiwango ora konye komwetani omonto ateketanya wo keep down sa wakire simi mnyoka gento gete mnyoka matango kor kiango mnyoka kor ko chikorokana ngano monto bwate gento obongo bwa bole bijoga no chimutuka. In fact mwana siasa yora gwanje nobody nekinga ni era fose ko era chigukura sa mutukale fusio era jigo nekira fose gukurwa gotaka gokore ngani era so wanda ngati gukora no nyenda mwamu toisa go chichamo munaba gusi totuare voice yemo none kero konyoro mu MCA ne chama yo mugusi omo MP ne chama yo mugusi omo women rep omo senator omo governor twanya twensi ekine ya chama yo mugusi. I think by doing so na bakonyore ndamwamu wose differences to at least chabe the minimum njiko era chirocho lakini atenga ndumwanya abantu tole yes na ndumwanya abantu ntu atonge tunabe nkoro ya iterego rero ninge chiri mambimbi yana lakini tonyare ko chikora gento kieke tonyare ko chikeya. Unlike for example unoenda se ekenyoro onyo na ebie korororo obwate chibesa. In fact kero muchando nusyo kokorekana you will be called. Yes. The only way yogo takeme chande ye eke kurwa sore of which bantu bane mayo getakanande yogo taka kwembawa young people banyore chigas banyore amabaga. Yes banyore amabaga kero banyorire bono ne kero makweri achire oyo kwari geta ego kubarangiri bo sinchimo isaransa at round table mechando yabero umwana ngo genda re school osama tanga abere ga ipiri gere and what can we do oyo weli bwa yamo oyo weli 500 oyo weli 2000 kwanyora at least bono yakwa ku weli 50 ne chiri bwe komi ukorwa abarayi bayitekineke basinyete kabisa abange kero kurigereria ekero monta asukire igoro tariko gani monta mwikange ekiagera nigo bagotakanga kero kende ekero ri igoro kwanya ko babuno yo gusabirira ogosa like okoberanse yabo nande kwarigerenga abarayi nonye barabumba tageti gusirana mbatageti guskanie birogo ekero kurigere nonye nga aba MCA nigo bagendete kungusanana kwarigerenga nonye chi county chonsi ibere aba MCA mbari gukwanira rio gerimo
now tevinga umuchando uyu nkobole right kununa so stomete binyoro. For example, I'm a director of a school. No montorete from a humble background. Di pagana ako kaya mbe ke biashara bia na alia sina menyete Nairobi. Nkarengere let me go back to usisa ito. Mbe ke egente ke konya abantu. Yes. Which na be create school whereby and some other businesses in budi get abantu ange 40 or say 50. Pago benefit kurwa se biashara. For example, ne bia school na bia bigani kapisa like 4-5 years now. Eri get aba ko liga 27. Na bantaba 90% na bantu be community na ubago benefit kurwororo inki kiagera na arware because na bwata chinguru cyo kubeka a business ya na ale kachiado gose kitengela gose whichever place mbe kororo nasinga jona bwata birengere na bantu ba minto ngaki mbaro batali kumba yesa ko gento kieke ba yesa ajichi abona chirega abero security yondo be driver ye gari school yondo be cook yondo be cleaner nona bari bandi batari ko chakonyore chigasi banyorire bono te ECD teachers banyorire onye ndi abaraye aba baito bari gutware birengererie biya no moyo muye bwugwanja omuntu omino kagukwaneke gushino omuntu omino. For example, ntwaro chekaro moske macho gwarenge SCS ya education. I tell you there was a problem. Abantu bagakwana bube igoro yo mosike machogu machogu tari kunyara kuikereka machogu kaba chiproka kogenda bakocha kumuikera. It became a problem. None karo machogu arusi wa OCS. I don't thinking a impact ne yaro kanete kusi kusaba abantu bangeko kene kerengere kyawe siginja abande komo access ngo bayarengera isi umete buna kwateba ngonyorore nga abara ibaro gotema kuligi turi kubanyora nane mbaro konyora nga kiro batagete kuligigwa ngotoka bale ono mede siasa ne bwate abantu bobwate favorites they mentioned siasa nchiro of which we know lakini bone rinjarenge at least akaro kuigwa abantu abange lakini atenga agotegerera muno muzike gacha wa gateba nga unasikiza ground ukisikiza ground ngo igore nki abantu bakora gento kieke nki abantu bagokwana ekero monda irwemere mune yemenene it should come back gusiga iga torore some goodies torora maya kore tugusiga muna bono our super CS ogamba ndoga ndikoranga ki inki agotoretera muno mugusi jiskuru jeito nko bachirobia ngo promote at least abantu bande ko bate chief principals enko abali mu konyo bari promotions because gendo ngyo ngara acha tawo cha kondetera mugati nyomba usanga chibesa anja kuli lakini ekara asukiri omuntu gete igoro no muntu at least nera nyo riba gase community yakorwa se kenyorukia yakorwa at least yoko konya abantu because omuntu muna bono ogamba is only CS to bwato rusiga ta konya gokonya individual ankonya na ya gokonya konya no ri akonya muno oyo no goja muna gusiga iga arore school gete erense anyeimukie anyesire ekera anyesire muna boniga te CPC elagete binte binge abana bagwetaro ro bakonyekire yes abana ekera banyo boys abe no moibori bwato umwana se school eyo bonse bakuni yes ekera asore school echi akonyire in fact yabo konyire te community yes igabo ikonti ngonya goteba ngarasi macha cha nkonya ngemeremo na yakwe mirimo te oteme kumurigito monyora ochake kubeka chila wama no ndote korore binte bijya gusiga bikokorekana muna bono to go move to senior secondary torore ngaki how ready muna ntora bagusinto bwate bone kwende ministry education how ready are we muno mugusi ngiki yakoreka ndoro because monta ojo kuboninga wako to bwanjereri kero monta akora savu korwa bwoye ninje garongo muna nkonyore besa abantu nkora arenge nabana bana bali umugati kero bali umugati then I think of my mother then I think of my brothers after that I think of the neighbors igo te kwa makosa ngomo sikeo gambana nya ko chakera kurugusiga ekera chakera kurugusiga otoko serve as an example ngaba go to Kissland orenki kokore kanetor chiskuru chingiya chiskuru chire boronge abari bagosoma biya of which abagusina abantu abangaini bari from the previous years nare gara matemwa baso ngo wonga kigusa abagusi na bate top no bagotorokanga banga baraba ibi obuno bolimo into naturally we are clever
Mbuya muno sana ngwa kwandenga engane yiga yenda mwamukiro kende onye kore omo director weskuru ostono kwate ebiasara gete. What if someone else ochire ne biasara bune biga nando bikire angena asole nande bigo pick kobwe byago aye mwanya bantu toko igubobe. In fact, people in my lifetime I've been in business. Jena nyago andandi kwa ofisi ya muntu. A competition is the thing to go in business. The healthier way. Yes. Because tingo chanyo arayo begete bucheri ga no ndabegete eduka yakoni endagara yechingo kone chiombe njema goteba ngaga sengenjo duka ya adueta iyo nero nkobeka. You will not sell. Naseki. Nege ntongo kora na inchino go chambeke bucheri ya nega. Bono egento abantu bakoligerera nga kyobo serve bole akenya mayagwere akinyanya chia because in the market you get several mamas there. Babegete chinyanya chia ubia bachiarire tie mesa igoro. Lakini kwa nyonga naro ero ligetie egetamba ekiya agotinye nyanya yayo biya abegete kwa nyona bochire ngaine uzina kwa nyona bochire chinke kubuoyo muina. What matters is the kind of service you offer. Yes. Nase bono burai tukuriyo buna bono kuriyo mugati oyiga bwa serikali ekero abarai bonsi kiro muntara agani gweso kyakoro kibuna kiro kindi aganeti maarufu yae. Yes. Ero nenyare gokonya competition eyo. Of course ngokonyere. Because kiro muntu mpendekeza. Nando ko kana kyote to correct. Na kyote ngakichinguru bwa chingani. Muna boniga abanta bange besoke konya Matiang'i. Even they are using their resources as sengenjo yake. Naoneka Matiang'i yako chakocha openly on the ground na yata sikiza ground kira ko ngakio omoske ndubi mbu yako gukwane ground. Nonyene to tokolera biko erande biko era madam. Abantu bako jaba rewarded. Angani ngakiwa support y'omuntu ira chikura. Nki wakora. Yes. That's why omuntu nganya nagwanjire. Don't you think ikiona kikegerete abange bagendete gotema kubikirie tabusyo? Yeah. Abantu batagete gose for personal interests. Bagendete gukwana robo mubombo gusi lakini mbabwata okorora. Ekiagira buna twabere tukosanga nonye nabarayi abange nabokonyoro omuntu agotebanga abagusiba chamo nainde omurayi tubwate kero kende omwaka osobochori bole bosyo Dr. Fred Matiang'i. Lakini in the real sense kwanyoranga yene nchere ya maligetie yoko kya abantu gusinchira aranyare kubeka abantu amo bakugenga kero kende no murayi omuya esengenjare associated no murayi ndogo kole mirimo bia. For example munanje maybe timbwa ogotaka go belonga segete aikirasi otari kwebekera timbwa tinge nchende ndaikere omoske Fred Matiang'i. Inche have passion in him. Yes. Tinka bwate resources ndache ntumie chinyenga ngabaka Matiang'i acha komanyanga na mokorera campaign. Lakini inche nerieta ngomuntu oyo noyo minto. Omuntu noyo minto tingana ito mwakere debe abekende. Nabonta konyeke kurwo directly. But nkonyeke indirect. How? For example, aisa ku promote muna bono tochino no moskeruto muna aira chikura ega promote town chia so. Eldoret now it's a city. Nekere town yako be city ngoche no buya buaye. Ponekero for example Omoskara be president a promote Senkisi to be the 50th or the 6th city in the Republic of Kenya. Ebi ntombironda benefit inchemune a businessman bono nabantu nabange baracho komenya in the Kisii city. Nabongo chino encho ngumbuga gusinyanju ngumbuga I start another school. Abamenye abamenye gusiga iga na obako ba my clients ngikiagera na lete school with the population. Yes. Yes. Ego not all of us togo kongontere debe ngomoske Matiang'i with our personal interest, no. Abantu bari to with passion. I'm sure neba ngo charenge gocha kumuikange it's not an easy thing. Yes. Watemire gukora nabara ibande kiro keno igwe evirengera bya ombirevi anene mono bali babwate bagendete wake koko bagukwanira bakumukiririe rieteri igoro. Watemire usange kerengera ri ubolinga ningi kero kende mugenderete gucengera omurayi oyo.
in fact boni gabantu muna mo especially abagusinto bwatenda mwe mwenene sana ya power muna anje na akire kurwa 207 ngonya wake rumosike Raila Amolo Odinga igonga kura yane njanya gwitano ni tukeli igonga anya gochora murai nanya gochora murai wense bono in fact bono twakura moyo ege tonya kwana mona bandana benge mune monde ngombe yao kwanyire mbe ya kwaranga kibone round yengo kamanda amabere ubwa to kosemerio konene niye ikire ngabono emori ngo chichere inaenda bone ngombe yo gokonye bwato kege nono rosana ose asengenche ngombe yenkwanye anje to nyako nyenyorie nyama engombe igokunyiro nyioni no engo chipogere maat na engo sikis egende chikoja goitukonyenywa so takari so sagari no engombe yako gete gonyesagari you just leave it yes you gonyore ngombe ndenya bono ntumuna abantu twa kire chikura all this long engombe yetu anyebwatire twayoni bono ngonye tiga toregende in fact yegente kebe no tanyore market na bo konyo no muntu omokonye na gotige naye konyago endo nyago tema kuchiabonya kolisi ore gusine kobere you go to the market na ndoriye ngombe litorori giyaiga oriretenka oridi womo kore kiango orirosie ribegi otagete and that's what we are doing Bebona sana siasa turiko bekasengo turagenda se omutimo komo kelinde tokoirana tukigendere kurigereria amangana ayo bomo obuiga bomugosi abo kiro monto bona rorekanire agendete gukwananga ugochamo na ko inchira gusenera inchira ire ndonge asichinga kichiga tobasa gusika kenda gusangana intwe gwitera asinchira SMS na boigo chinse mo cha Facebook na YouTube ase tore AM ase AM Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getemba Television ekionga kiamamugusi. Ine nubwatemerega gose nuganetemerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi ukugora gose gokomboya tarera Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebunemerega yawe ya ikiranire boronge mbabwate birogo byo gokomboya naende ngokora bare decorations asemerega yonsi Boigon korosya bale bintu binde buna lowering gears, chitroli, namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosya bale CNC decoration sase bintu au buna kubutora chi black sheet, korosya merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chigesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 Gose 0723755772 Buffer Tents, the home of quality. Getemba Television ekionga kiamamugusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochibwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asongochi obusongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosege rwobo orunene kegema dore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bakira simya senamba
0113 388 513 kusem 0115 318 887 kusem 040 186 688 kinya igasariao asokugura obuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hair dressing aigon nkwegerie bare igorya pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndeyonse era soro Getemba Television Ekeonga Kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege na ninde mwancho murigire nekira bono turigetie guchigokora nande tukurigiria naki gusindaki inkerengo kyumugusia ikeire kero obagenderete kurigia korangeria obomo irinde kubwaterana na korosia egesa kukyumugusi konyara gokina ndo chinga oyoiga akoteba tindo chigo senate veteria ya kurenda gotana good work make Gusii community unite use make unity for omogusi mbuya mono sana nindo china bwateri boririnde akomboria korende na bokonyara ko gupera magega yetente gusonyare kuribeka abuya nyare ko understand nande ekero onkorigereria iga Mr. Nduvi ntobwate aiga Frederick Ogembo agoteba no gukwana tu tugukwana igoro yobomo bomugusi boria mheshimiwa Silvanus Osoro yes ngano gukwana tugukwana gwoka na kibirengereri bya ebire bole tingaki no gukwana gwoka abagusi bagukwana igoro yobomo ukagerete eyinengane iraikirane kore ngikyo nakyo kyarenge usena kukware ngukubole kwae already to some percentage omo bwangira okora gento kieke kororokana at least no ana abantu mbara babwa the political differences boniga samune eliogiria chakire ngo mugusi abantu mbaro ba chakire ku area line pamoja na ande mbaro omanyete antubwate kromonte etabiare mbaro batagete koba in front mbaro batakoba in the middle batakoba at the back bono abalete ko mutuga the side balete ko orokia yes ngana ubabo chagete na ubabo bwate na ubabo genderereti yeah na bantu mbale na batebia ngabandi tore torororo passion na torororo tubige tororo no moyo ito know that we need anything yes iga tochiko bolinga no soro torabol ero manyene na kiroche what's going on nero manyene na abakare serikali ime anya tari ko chihocha so mu Gusii in fact koira na kuwa ye korense mono sana yes because boni ga tutake to ko serious nga ondo bwensi ko chikorie kerogo kende gyonsu Gusii ga iga anya tari ko chikobanse ampliera yo mu Gusii in fact na bayo chikora dust
biiti ne abanyaundi oni kandi tomoenga kiati gasabwe master ya kore tamwe yeah. Mbia muno sana tubwate buna Eric Osoro kuruke na yani Eric Osoro agoteba kuruke Umburitaro Nyarik Rogers agotekuru Amsterdam ariko watch agenda to watch live Olomide Kenya agoteba nga good morning watching you from Mbita Homa Bay County omonto imati yangi 2027 amangana iyo mheshimiwa Osoro ndocengana bako yakana aiga timanyanga nere kurwa chinse mogose Homa Bay County nigagotebanga omurai Fred Matiangi wono libo liane neliga is this the right time yo gutaka ku campaign ru mheshimiwa Matiangi yeah ke usigia je yotenga mapema mbia mapema ye in fact mapema nere gere to musike Simba are kirugo gya Kisii County because ikiraite mapema akore bintu bya yakwagachira abantu abataka agogorira abantu amaburi abantu natabanga utire mapema mono obeso wabate mboche boere in fact musiko korokunga Simba kagenda liga mpaka bona munarete sitting governor igo mapema ya itone musike Matiangi is the best yes. Why do you think nga echiga kuse inga kiiga mpako nyara kusali nonye ekiagerekera abantu abange yarorekanira ninga yaletire koleta ya chakire koleta abantu amo kuse ya chakire koleta umunguso do you think nga nonye abarai bari ase ebirogo aboniga tiba gutwara tiba kunyara ku affect obochori ekiagera togonte binga ekero umurai aro ntubwate boni go murai ore kirogo na ekero abantu bachakire gukwanira ngane yiga nande achakire koreta okororekana nga umunguso no chikoba don't you think nga ine ngaki nonye mubegwa kumanyira asabone to goeswana neri elinda sambaratisha abantu bega chikura chitaraika not really in fact this is the best time pronto tuara chakire muna pa kusiga bono iga kwebekamo nebone garo godigesa kukia kiebinda pakamba abaikoyo they are also realigning baraboka abanyene bamanga ki ngai bakogenda guki bwango gane wete nonye aba agency cha abana baminto kurumata abogere mate abakoyo ito boka abanyene babekire batabenga ki intundo liko chikobwati umugako yo asako ragento ki asako toira guki boni iganto te kubwate sikisa ukyo mugusi nagambe Kenya gayiga tindochi any problem na wocha kwa tualetire Matiangi yabere mapema what effect in the no this is the right time to get any harm yeah na hoigo Olomide Kenya gotebana I was Rogers Nyariki was there in 2013-2015 great country with communication challenges tiramanya nga amangana communication abere ka gutwara muchando kirogorigereria with the who no nta manyenga ense ekiro kurigireria ense ya Kenya yonsi yes tinda manya riswali yanga kiali borite batirende communication kose kiro kende kero omurayo yarenge ekera tenderete communication in fact ekera arenga ICT it was the best ebinte binge bikanyara ko bikoretwa bikakorekana bitare ngororo same applies no ekera arenge CS ya education yeah nane karare ngentire nagotanga ki montere ta ko bintu byons ta ko ba perfect ta ko tokonya kero monto individually muna bane karare arenge interior we can attest muna bana ku site nyali bali abasigari bakalikwa a good number yeah ekyo anekerengerelyo nande ekero tokurigerera abuna boniga Lilian Wadena gotanga doing good our own omochukoro kurwa bwa ribiri ko liaba bagotebana kurwa bobembe bwakire buya mono sana na nindo chenga bande mbakendete gutuma ujumbe chabo gochaiga Erika Menya agoteba kurwa Kisumu tigatubwaterane tosire honorable Matiangi is a performer ekyo kwegure nekerengerero ngatunyare kubwaterana nande bono ogento nkoboria kero bagendete gutuma ujumbe guseri bori abo gochaiga ase studio ekero kurigereria omogusi nabwate the capacity yogo segeta their own buna bono bamorokire nga neroro yoito oro kero kurigereria bagusi bono mbabwate ribaga riri nabo igo chinguru echiga baranyare kurano nyense ya Kenya
In fact yabagusi ntua isaine kubono ntua isaine mono. We have got numbers na ande twaro sirire tarigiya because asikurigere buya madam Matiangi tariko atio koboro president tariko rugusiga ya chakira koro. It started from outside Kisii. Influence ya mago kutoma guchakorora. Yes. Na ande gento ngirie kiyamu na David bari barabasomia bayabebuku. David te chorete igachoretwe. In fact yakaba banyagochorwa abana bari banyagochorwa gochaga tebo ngabona agarigeti nakamisia agakegatiga agatebo as a leader, as a king. Yeah. Igobona ekero trocho Matiangi tare chipendeke saburie ngankuri aro president na abantu barorire nga is able. He can make a good leader. That's why tutete kubeka omuriro kapisa o egere omuriro radio chakire walk. Ndo chikasi tunya kubeka chinko omuriro to kenda up to the end. Mbia mono sana nande at the same time atwarori nande aba Kenya bachakire kunya kumwatura uyu kabire usoyo renge omonene webigambero omo Chief Justice omukoro David Maraga. In fact as a siasa it's a divide and rule. To me nabona tabanga Maraga is just a project. Na bantu te ko divide ke saukimugusi. Asenge njagora nga because no Maraga itaratenera en platform. I'm not sure tinda iwa. Na bantu te ko tumia advantage yoko divide ekesa kukimugusi. Ngabona gusi atori candidate ibere ngabona ngo chire kubagana. In fact eyinge na acho ndobwensi na abamaraga na abondo you will see dust. Lakini the same way atarate na gukwana it's the same way nani omo waziri omukuru atarakwana. Yes. Ingi kiragere kusikiro kene ingi kiragere rabe different. Esinge chonera na korete memia. Of course we tunampenda ni wetu. Yes. Mosike Maraga. Akorete gasingi ya genuine. Na siasa. In fact siasa neta getobe omwana siasa. In fact Maraga tigano morisibye kanisa tigara abantu kugenda igoro. No monto muyanto bugati mechanda monere lakini tiga turendere chinkoro cheito kwege na waito tego twese tutagete kugenda ka asinya saa nikine kerengerero kiao na ndo chaiga oyagotana Mr. Osinde umwalimu bwesabo. This was my teacher, my mathematics teacher. Agotana good morning. He is also backing Matiangi. Pia mono sana Mr. Osinde umwalimu one bwesabo ndo agotana na nyenere is backing Matiangi. Boni ga madam oga ndo back the village. Nobody our old mothers in fact nona abana abagoteba whom do you want to be the president of the Republic of Kenya abagotebi Matiangi. In fact the gospel is spread. Yes. Wanya bake baroro bagukana na maoni yao wache yeshimiwe because tali segi because tulikopetere mondo. Of course bara wabwate we divine ideologies. Abu no wakibekire yeah tulikopetere mondo because tunye kurwana ntu abanyene nga oyo wasa support Maraga oyo ngo support Matiangi oyo ngo support Mosike Ruto oyo ngo support Mosike Raila. We fight by the end of the day these leaders ngombe na boroga abanyene banywe chae into abaki kura ninto konya kurwana nsega iga. Nja can only say to our people ngaki we don't fight. Nonde taramonde onde tache gionde onde taironde kiara na onde bisegi binya koleka na matanga byoboliri that is uyo ni ujinga tu because onya kinde ga ganko ni birengera byana gocha sorry you have to listen to me at the same time na kero kongone liwevo bwa have to listen ndegera nyugo birengera byana ande mbisike mbia mona sana na ndekira tukurigirirya ikyama kya upa na keria ga Jubilee bono barorikanire nga nkorutera na bare amangana kubwatekana no muwaziri oyega omukoro ekero onye okubwatana wa Jubilee kwaganirie bataite komwa etiquette UPA onye umugavana bwe county ya Nyamira otebete kyamikiga ne kiaye Dr. Fred Matiangi bono bonsi ni gupaganiti komwa etiquette to korenginga engane yeteriko chikoreta etofauti enene usoko ngusana na nandi chikusare nonye chikura under the act register of political parties. We have got enough time. Kuruboni mpaka 2027 bado noite bakonya ngo register kiama kiane
ibiro byatho kero mondo nyakurigiare kero mondo nyakurigiara arenga kinga yakoba and muna tonya kora step ya mebinge konya ko make tore kege ko chiko kotenanga na gego sokyo morai ko very strong. Yes, because no UDA kero kiaro se tuwe no musike William Ruto asogeta monere ebya mambiro bita joineti kwegwete mekone yabete parliament ba ko chote una we minority because abanda barengo barenge ororo batari coalition. Yeah, ono ge no musike kashawa nyandi achine chama ya ororo unanga tabete impeached ikobona abakonya gukwana upa bakonya gukwana Jubilee ariko bane chama ya yeme serikali tare ko impeach nango singutwara nge chinguru chiyaye nere. Yes, wona ere gaire tu muno teri yo mune party leader ekero kire nande ko to konyora ninga siasa ndavo egochi yaba igo nende ekero to kurigereria bono ntubwente gukwanera nonye ikegori geke gukina ndubwata abana barasichi school watebere ni goro mo director we school yemo ningi kiranyare gokorwa ilinde kone kimuna ekira abana yabaika bakebagukina bono bakinire babwate mentality eri yanga obomo na bubura akonye nonye bura ibonde bwensi ose amagendero nonya sikisa kuki amatukawa ari bosyo muna nachika gotera uri tanga nje no mo director we school go Advent Hope. Yes, ere chikiro mitange isano isatukuru mo chubosonga nkiora nyare gote yabasaye gusaba abana bali abakebono basegetu nonyonde bwensi obwata abana bali school nakina kwa namna kenone kerumbugate nkonyora libaga lyogo segeta ba saya bake ngora nyora libaga na ba somia entrepreneurship naona ali ase school muno mu director nkonyora ndi sachiane chia bene ngo nje no musani bwa abana naona abana banko batebinde nga unity is power. Yes, baate boto batebenge karutoramo igo toteneine ekero togo totali amo igakero monta akugwa ko bwaye nje kingo tebya abana bakina boniga more especially the Gen Zs, the youths na ubona babire mature enough monta masiko gotumia in any way joko genda ngaki because I'm frank ngori ginde chikura na ngori chikura chiao monta jo salie gali yao gose atene the platform ya matanga gose platform endeons kora momora yonde bwensi ocholire amaskani ave paramount ana maskani ave ke kwango kia igoro kero monta tu ara maskani to the young generation because muna nzama tukaonse na kindega nanye gotumiwa na mwana siasa onde bwensi bobe. What do I mean by saying bobe? Ngangende njugo saliyo monye go bande obangire mukutano bo monto osengende ko rutegari abande ligena osengire to murayonde go semurame no. Ribori ria neneri ekero abana ekero kurigiria kegori ekegegeke nkugwachi bare TV nkotegera bare amangana news mbamaite mbabwate chisimi ngo access bare every information mbamaite bintu bigendere ta since. Don't you think they are frustrated oika mpako nyara gutwara kirengere kiringa abantu mbanyare gukora emirimo gose abana siasa mbanyare ko gutwara trust uchasa abantu bande in fact boni ga abantu bakinde boni nakira nyare kuba convince naki abantu gochamo na bakubwaterana yet ekero bakurigere nonya semita nao amangana bakora ne tofauti ibintu abarayiba uko na skali nigo birebibe. I want to tell you madam ngeringa ki enga kinaki sai kwa kinete it's very different nenga ki yabone iga nobody organized asa maandamano agency bakorete abo kabanyene bamayetenga inki ubuye bwoko bamo okwaro cha maandamano atotebunga tabugati morai tabugati tribe tabugati nino of which mna umuntu abukuri kwaranga kyo maene with their leader watch ko molgi obora what's the tribe kwanyo kero kesa kuno ekolteki goboka abanyene already they know the importance of the unity. Yes, that's why I got angase ngendo ngaki mandu tokuto mera ne capital kwanyo bonse bino abali bata ide transport people do change bagoika abampari barahimba roro konyoranga nonyenga kiechi campaign kero muntu na bagutare muno mutagativu karanyo rire chinguru chinge usanyarire kwenyarake ekirane ne muno basoira samangana siasa baigwekero gogite niko konyora abantu aba change nsira kiege uranyare kwene kingaba saba igo musima muri abwate kurubono ana bagukorera obwene buri goikomoerio. You know, I want to concentrate as a swali ya kwabole. Already these young people, they are focused. Yes. Mbabato bomo. Mbabato bomo. Bako egwa mabaga. Mbako chago change.
eyemeremo Yes. muneke twaroche nga mondo na raira tunga ngo moirara we you know ere bie kora enda we gento Yes. but when he's coming back preaching the different thing kirimu na baigwana nete he will not be allowed. I tell you Nekero bachire bonano akonyora nga banyarire ko koreta manyingari amabasa abantu Yes. kyagera abantu bari baguchigotenenera na barabungo babare affected kero tugutigana nayo bono ugokora inchira kigo so which is the right channel abagusibara nyare kubwatire connecting abanyare gosoka igoro twakwanira obomo bwikanchira kibugo chigotoka already it is a process. Yes. It's something which has been started and it has moved. Asibwa chakirete kurwa na otenga bwa chakirete kurwa isiko igoro yobora ibwa matiangi ekero bakwana kurwa iskari we as the Kisii community tukanyona into get its unity. We have already started it and where we are now omosike omugabano Kisii county no omugabano Onyamira county already boniga egent abaramo iga kokore emirimo amo koranga omosike matiangi. Are you sure? Yeah. Yes. That one I'm sure. Aba Yes. governor bonsi be rukongoro agusi baramo. Yes. Yes. Ekero bano korora no moyo minto onyonga agukonya gukwana. Boni at least na bagwisara nse meseyemo na no mosike ongwae na nondo ongwae simba bakwana eriogi erimo ryo bomo gusi. Yes. Mbuya mono sana. Na ndo boniga katonya kurigerera abantu bokambarochi. In fact, you don't tell you associate na matiangi politically you are dead. I tell you. Ekione kerengereri kyao. Of course, ekine kerengereri kyane pati bono channel ya bori bono ni release ngenjo negane tia abantu bonsi abakya banene abagotu mpaka bali batabwatie kura. Nchera kiyeiga eranyare kubiko mugusi ate nene igoro. Turatikana nonya bali baguchwakira ekura singenjo nabo bakorekana ngakiro kine babwateri baga. Ntubwata abantu abakoro ntubwata abana bake. Nchera kiyo mugusi eranyare kutigara ko ba relevant asoma to conspire busyo. In fact, relevance ya ito. Ne bintu bitu gukora. Like now, muna twa maete ngabogirango no egware yare kurwa. Abantu barosie bintu byagenda ngumbu byagenda wapi. No bole mebwa ito. Mo ndagere hospital kuregwa chitown cheito cha Kenya. In fact, over 50% ngurugusiga igakoraki ekurwa. You go even to the transport sector. Boni gaba gusie they are coming up. Kaya Nairobi muna sana arenge abagusie they are leading. Even in business. Yeah. Relevance itero na bege endreta and it will stand. No ni nsemo ya masomo. Lakini na soborai, ya soborai na magenderero. Asoborai na magenderero. Yes. Egento gira tokonye madam na muna twa kuri kwana kuruga iga. We set our differences aside. Nego trende. Ekero konyora maskanie family atakete korokana. Nekere bintu biri mwa kwana mune family bitari gosoka. Mwa kwamba botuko mami tokenyora isiko. Yes. Amangana ito abe yobubisi. Amaskani abe ayeke wangu kigoro mono sana. Omoraye ito na abe ngenchende onsiara abe asikwe. Egere ntoko nyakurutana na mangana over somebody. Muna ari twarocha akore kante karo kenda ari ogembo tiri nyakwa. Everybody knows. Kerige go salia maskani ito muno mugusi. Ngotoko nyakurwana ofyo. Kwa sababu oisa ko yanamuneke sakukia bagere mata for quite number of years na abeire nse na arigere iri unlike bwango iga elio mosike obadare nge gabana ya mata Migori ka difference kama itikorokana but all along na bagere batikanite koba united mune community. Yeah, of course never ba majitiko show the difference nenke it's minimal. Eta bwate tofauti ya korokana mono. Unlike we mnaba kusiba ito ukaonga nyacha bakarwana kusinango onde bakarwana ngo na emboni ga abantu mbaro bakurwani omosike ogabo na emboni ga abantu mbaro bako rwani segi our solicitor general. Yeah, abantu bali serikali ya chusiri kurugusiga iga bairwe birogo basikwe. Lakini nabarabu gotakabasi kwe uikabata korokia maskania gucia abantu babo uikabato tegerere yes uikabato serve
sasa wao interest bachicheke tubwate mechando batoikange muna bone ige kero konyora abana baito bagusi bakuriki course bagosoa chiabura kwanyora nga course jichinge tokagete mune chine medical courses omwana omugusi thiko nyonyora Teo nyabara imuna abwe bayegerere abana baito banyo good courses abana baende low tari ngaba gusinzo twata betunga to baba ali murioka no gosenga to ende to be tokore business management no abana baito baite to biya babeto ya good courses through who abara ya baba irwe meremo be it elected was nominated boke kwanye kara ba oroke amasikani ya gocha setore na into ento bugati chinguru sokobwa koko chikoba kwana bobe isiko gali yeah mbio mana sana ntubwate ababunge na boigo abaseneta bagwikaransa se bunge nki oranyara gukwanda mbunga kwikaransa bare sichi committee abuna bona chechi semi echokurigere yamangana amange emeye senete na boigo emeye bunge nene ningi barapora nyare kubakwanira munabona abachumbe baito bagusi mbaro batanya gukwana even a single word yes in parliament nchera ki baranyare kumanyikana gose kubeka omugusi igoro onye mba kubeka emiswada iranyare gukonya abakenya bosio njone kindate y'abantu bari tuwakere chikura more especially to our MPs yes once we have sent them to parliament babenda ide ebirero byito amagani yaito banyakwane igari parliament munabona ina otebiganga with our students bakonyo banyore chiko singia baire amangana ya gari ngaki intumuna bakakusi ndura konyeka egeti mune kiendege kya beto promise diga suneka long time ago mukine tenganyo ngetingo panuli wakere nani bagatbaga change nani kabagi achire muina asironga up to now nkianya kobororo nje kindate ya baraya baito be the senator be the women rep because nano muchumba ko baro isaransa parliament no university ya Nyamira yes abanta batika batenene in fact baba amo iga when they speak nona rekera ukwane gento gari ba waka chinkobi akamanga abanta aba bakwane gento korteki kerekia wana look at the university ya Nyamira ga ingimejano kebwat abara ikero monte korokana utaita babwaterane ba kungusanana oyate getarokane nero kana na nege korekane oyate gete kerokane nganero kero chumutuga lakini abantu bakumyo mete nintu abakenya bagusiba itoga because tukemya gare university reko cha moino ga Nyamira nintu egokonya abana baito bagocha kogenda ororo abantu baito banyore noye ninji abango genda ndige emeremo ya no because ninje ninsomete ndige emeremo ya no nyengwanza nga ninji kori emeremo yes lakini rende tokurwe priority to young people baenda banyoro ndagenda abuse ndagenda aberegeita ndagenda kitchen ndagenda library ndagenda lab abantu basogerasi abana basomoro university mne ya tobugate university ene gaya Kisii University in fact it goes have like 5 counties yeah echi nyinge onya abarayi baito orugendo bwente konyekora no konyero yanyorire ebintu bibitakeire konyorerwa egere ingejumne ye konyora ekwe abana bali abangega it's good because infrastructure that's the problem erembe that's the problem konya abana batumire serikali gocha abange like right now nande nenyoire pole sana soko butora nebwate ngala bwikorera amangana ya lighting street lights inchiyo naboige pare kero kuri nonye pare go school ya Kisii University nige bwato muchando monene bono nigo nonye school enyene eganeti kumanya egati yo mo governor egati yo mo jumbe naboigo mo MCA ningore responsible wikiranio magendera roro bono kona kuko bwatera na kolitware kuboria in fact avoti ngonyara kulire limo namuno muntu limanyete abuno ko bwatera negati ya baraya because the seven omo MCA wo township omochumbe naro nyali bari chache egabana neroro ya Kisii County plus the senator plus the women rep bonsi yes because it is a corrective responsibility ebwente korogana sabara ya baito of course njena bonda tebe it has a problem epare ko gendo university akaraga paraga ke nande batigira abantu babekire bintu bake pare ko bakoni no yogotara nama go it's a problem yes it's a problem ikero kigendo ndanyare ko tebya omo kubuito we university omwana ito ekiabwene ta kore no ko approach the relevant people
abae birengera biaye then because okonyora the main gate ya Kisii University na matobaro tutigane nayo your parting shot ya singenjo yebiro inche kindate mbemo na singenjo ko ngari ngo chagaiga ekindate yaba kusibaita this unit ogonya go preach erotige so in our minds whether you like it or not. In fact, it's not about winning. Tutikatora aba mori tangani ekere tu abeira moto akire de no monto ito wochi moto ali no yanya sai bikara go tori gwari na bantaba inchuna Frank as a county to akusiga let's support magendra kore kanororo na yo morayo ito Zimbabwe tunya support ebe no mwanjete ebe to mwanjete tika support ya magendero etauni ya iterabe etauni ya itobo cha bororo asaba ko bokoroka na borusu woro etauni ya koriento kiek ebengia na morayo nde bwensi ocho right from the MCA ebe kwa mochorete ebe to mochoreti this is our time tika kore nsemo yaye yes na inje muno mo director ambwate school ya nekero bakogororwa singinja abantu mbo bate birengereria tofauti okogororwa it's not a problem yes okogororwa kwa masikani mbia mana yes na inje muno mo director we school asende kali na inje mermo ya ne karongo nyakora no nero aidonye tageto sanje tageti na anyesiki lakini umuntu wate birengereria byekara kongorora no yokondetera abana ali school egere we move forward mbia mana sana Mr. Frank Ndubi ndocho buna Nelly Spirit awote wa Narok County no toreime yomoroberio awote bana na omoske Fred Matiangi ntomoete amagoro mbuya kegima na bali bonse bagendete kusanga na inje kunabona narore Henry Osinde no arime yomoroberio kegima na abonsi bali babiri bagotuma ujumbe chabo naraigogote banga naki ibono bwakire biya korendeta tevetini ngo nandenga yatubwatete koro na abonsi bali banyare kwenekenga umoroberio yega oikeranire nigo twarenge nere Frank Ndubi oyore political analyst aigase studio onyare kumurikira amangana asiasa entindi ya Gusii na boigo naki obo mopumo Gusii buranyare koene kiwo Frank yes mbia mona sana so gwikase studio na ndekero kene ntukuganiga irinde tunyare gusanga mange china tebire mbia mona sana no nye mamu mintege na ruari kana umuntu no bantebenga na bantegererete ngonya kundere bari abaroche nga it's good to promote yo musike Matiangi na abantu betu kuri kya mariba abantu bane bonse abantu be board yo school bonse through our chair the two chairs the board chair and the POM bonse na bambu ateti abanya bantebenga director keep on yes no na stoko isaransalie penchi abantu baita maribaria na wago tabanga keep on umusike Ndubi konya gwakera umusike Matiangi ko igo twenzi ngonya gusika turamu and weba na basani bana bonse na shete na barabonga ki I'll be in this studio today I think they are happy and one city bagali gotoka gatwaje twagamba gatwasemaniga it is good yes because naro konyora ekobana gochagoboro umwenori ogukwinora yes naro anyoro tamanyetigo ya mangana patwa moteri bono iga uikanera bono igo nkomekere edition ya ebit ya konda mutugo sia kobera ali asali so I'm grateful mbia mono sana mwancho murigereria asenchira ya bene na kwereneria mbia mono sana sokogendera koba umwegeno miegeta senikiga kiagetembe TV havila kariri bakubwaterana na matundura na ubanyare kone kyanga umoroberio iga onyarire gwikirana na bonse bali batutenerete tukubairanĩria mbia mono sana ase chiri bageriga na boigo kone kyanga kwanyorire signal ya Getembe TV andosia sore na boigo chingaki kose airtime esaine tonyara kusanga naye ekero ase ekero uika chingaki chinde nje Matilda oboigo ase bono twara mugasomia nende twara oboligererio buya bye etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Getembe Television ekionga